Хьэжмусэ, сэлам алейкум. Уалейкум сэлам. Мыдэ зы лъэӏу сиӏэт. Жыӏэт уэ. Кхъа, Хьэжмусэ, си улахуэм тӏэкӏу схуэгъахъуэ. Уэлэхьи билэхьи сримыкъуей. Гъуэгупщӏэри лъапсей хъуащ, сабийхэри садым згъэкӏуэжын хуей. ӏэмал щыӏэххэмэ, кхъа, схуэгъахъуэ. Уэлэхьи, си къуэшыжь, псори къызгуроӏуэм сэ. Махуэ къэс гъуэгум узэрытетри къызгуроӏуэм, укӏуэу-къэкӏуэжу, сабийхэри садым зэрыкӏуэжынури псори къызгуроӏуэм, ауэ мыр сэ си закъуэкӏэ хэгъэхъуа хъунукъым. Мыр мо ищхьэӏуэкӏэ псом я дей щыхагъахъуэу мис абы щыгъуэ щыхэзгъэхъуэфыну. Сэ къызбгъэдэкӏыу дауэ зэрыхэзгъэхъуэнур? Уэлэхьи, схуэбгъэгъун сэ улахуэм зыри схуемыщӏэну, Ботэ схуэзэу сыцӏыхуащ. Хьэжмусэ, Хьэжмусэ, зы дакъикъэкӏэ. Хъунщ, хъунщ, схуумыгъахъуэ. Ауэ, кхъа, си улахуэр щӏэх-щӏэхыурэ къызэт. Мазэм тӏэу-щэ. Апхуэдэуи содэ. Уей, Хьэпӏотӏ, угубзыгъэ дыдэм уэ. Зыгуэр етщӏэн дэ абы.